Ya seperti ini guys, setengah jadi. Ini kenapa lubang untuk memasukkan speakernya aku taruh samping-samping, karena nanti untuk memudahkan penyekrupan pada speakernya ya guys. Kalau box aslinya memasukkan speakernya dari belakang, kenapa enggak aku taruh belakang? Karena ini 3 in. Untuk penyekrupannya pakai obeng, kalau aslinya 18 in pakai kunci L ya guys. Jadi mudah-mudah aja. Kalau ini aku kasih lubang memasukkan speakernya dari belakang, nanti percuma saja gak bisa dipasang speaker ya guys. Jadi aku akal sendiri biar nanti bisa dipasang speaker. Jadi aku kasih lubang untuk memasukkan speakernya dari samping-samping ya guys. Oke seperti ini. Yang penting nanti hanya bisa hampir sama lah sama yang aslinya ya guys. Oke lanjut saja untuk proses pemasangan bagian bagian ini ya guys. Oke guys, seperti ini. Ini kenapa buat miring, nanti biar speakernya bisa masuk ya guys.